Hebru a lian 1 a neu 1 panin ah 4 dong en le hang tua tengah a masa in ah Topa Jesu Pasian in ah hun nunung a dingah hong sawl ahihna hong gen masa hi. Pasian in ah tanglai in a mi siangthote, a kamsangte ahi zongin, mangmuhna tungtawn pan ahi zongin, mang sung pan ahi zongin, tua ciangin ah kamsangte tung pan ahi zongin ah, thupiang khat peuhpeuh pan ahi zongin, tua ciangin ah a Pasian ngiat, mihing limla maw, ahih kei leh mihing dan a hong kilakkhia in ah, tua tungtawn a a mite hopihna ahi zongin, tua ciangin ah bangmah kimu lo ahi hangah aw ngiat gingsak in ah, tua bangah a mite a hopihna cih dan in ah, thuciam lui lai in ah Pasian in a mite lampi tuamtuam tawh hopih hi. Ahi zongin tu hun ciangin hun nunungah ahih leh Pasian in ah a mite a tapa tungtawnin hong hopih hi ci hi. Tua a tapa cih pen Topa Jesu ahi hi. Tua hi in tua a tapa Topa Jesu pen a tamzawte in bel Topa Jesu Pasian tapa, amah zong za a za Pasian hi, tua ciang amah za a za mi mah hi ci in ah a huam in ah tua ciang i thei hi. Ahi zongin ah tua ciang tawh i khawl lel a, Jesu kua taktak hi a, aman bangteng hi, ahih kei leh ama i panmun, ahih kei leh ama i hihna, ama a kipia thupina, minthanna ci a bang khawng om hiam cih bel a tamzaw in ah i kan suak ngei khol kei hi. Ahi zong hih tengah Topa Jesu hun nunung cianga Pasian in a mite hong hopihna a nunung pen ahi Topa Jesu Pasian tapa kua hiam cih a neu 2na panin ah a neu 4 dongah Topa Jesu i hihna thu sagih khawng maw, thu sagih khawng hong gen in ah, tua teng tawh Topa Jesu hihna hon khat hong gen hi. Hih teng bek hi lian lo napi, ahi Topa Jesu a hihna dang tam mahmah hi napi, ahi zong tuate lakah hih tengah thu sagih hong gen ahih manin tuate tawm khat en suk leng ut hang. A masa penpen in ah a neu 2, a nunung lam deuh panin en suk le hang. Hun nunung ciangin ah Pasian in ah a tapa tungtawn hong hopih hi ci. Tua a tapa cih pen kua hiam? Tua a tapa pen na khempeuh a luah dingin a sehsa hi a, van le lei zong a tapa tungtawn mahin a bawl ahi hi. Tapa in Pasian vangliatna a tankhiatna le Pasian lim le mel taktak kilahkhiatna ahi hi. Amah in a vanglian ama kammal tawh na khempeuh a lenkip hi. I mawhnate amah mah in a sawpsiang khit ciangin a sang pen muna om vanglian penpa taklamah a tu hi. Vantung mite min sanga min thupizaw a luah zah khatin amaute sangin a lianzaw thampa zong ahi hi, ci hi. Intena i gen hih Topa Jesu i hihna thu sagih kimu thei i cih mah bangin ah en suk le hang, a masa penpen bang ci hiam cih leh Topa Jesu pen gamluahpa ahihna hong gen hi. Tua a tapa pen na khempeuh a luah dinga a sehsa hi, ci. Pasian in ah leipian ma a kipan a tapa Topa Jesu hong pai nai lo, mihing hong suak nai lo, ahi hang leipian ma kipan nangawn a a seh hi a, bang a dinga a seh hiam cih leh na khempeuh a luah ding, gamluahpa dinga a seh ahi hi. Tua tapa Jesu Khazih, Pasian tapa Jesu Khazih pen Pasian tapa cih ziau ciang bek hi lo in ah a gamluah dinga a seh ngiat ahi hi. Roma sungah bang ci hiam cih leh tua Pasian tapa Jesu Khazih gamluahpa tawh en Jesu Khazih i up ciangin ah ei zong Pasian in gamluahza hong pia hi, a tapa tawh gam hong luahkhawmsak hi, ci hi a, na hamphat mahmah hi hang. Tua hi in Jesu Khazih pen gamluahpa hi. Tua ciangin a nihna ah Jesu Khazih pen na khempeuh a siampa, a piangsakpa zong hi, ci-in ah tengah mu thei hi hang. Van le lei zong a tapa tungtawn mah in a bawl hi ci. A tapa tungtawn a bawl ci. A tapa tawnsak hialhial ci lo a, a tapa i thuneihna mah tawh mate, a tapa i kihelna mah tawh bawl cihna ahi hi. Kolose lian 1 neu 15na ah zong hih thute kimu thei a, a theology bupi en le hang zong Topa Jesu piangsakpa, van le lei a bawlpa hi, ahih lam kimu thei hi. Kolose lian 1 neu 15 bangah kician diak hi. Hih tengah zong van le lei zong a tapa tungtawnin a bawl hi ci. Tua hin Jesu Khazih pen Pasian gam na khempeuh a luahpa bek hi lo in ah, na khempeuh a bawlpa zong hi cih tua thu nihna kimu thei hi. A thumna ah a neu 3 en le hang, Tapa in ci, Pasian vangliatna a tankhiatna le Pasian lim le mel taktak a kilahkhiatna ahi hi ci. Pasian vangliatna hong tangkhiasak, Pasian kua hiam, Pasian koici hiam cih khempeuh hong lakkhiapa, hong kilangsakpa, mite i muh theih ding, mite i tel theih ding a Pasian hihna khempeuh a vekah hong lakkhiapa hi ci-in ah hong gen hi. Gentehna Pasian itna ahih leh, itna ahihna pen Topa Jesu in ah hong lak, a galte i hih laitak mah a amah ngiat ei tang dingah hong si, hong kipumpiak. Pasian itna ahih ciang Topa Jesu in tua itna hong lakkhia. Pasian na khempeuh a theipa, Topa Jesu na khempeuh a theihna zong hong lakkhia. Pasian na khempeuh a bawl theipa, ahih kei leh na khempeuh tungah thuneipa, tua dan mah Topa Jesu na khempeuh tungah, huihpi tungah, tuihual tungah thunei ahihna hong lakkhia. Pasian hihna khempeuh hong lakkhiapa hi ci-in ah thu thumna kimu thei hi. Thu lina ah, Topa Jesu Paulu te hun lai-a Philo, Greek thungaihsun pu le tangthu zong a siam mahmah pa in ah, hih tengah kammal kizang, Greek lai-a apaugasma ci-in ah tua kammal mah na zang in ah, aman bel koici zat hiam cih leh, na khempeuh a bawl a piangsak Logos a kici khat om in ah, tua Logos a kilahkhiatna, i muhkhiat dinga hong kilahkhiatna, ama i bawl a piansaknate a kimuhkhiat theihna ding hong kilahkhiatna cih bangin ah na na zang hi. Lai Siangtho sungah kizang tawh kibang lel cih ding ahi hi. Tua ciangin ah Topa Jesu pen kua zong hi lai hiam cih leh, hih vantung le leitung a bawl ciang bek hi lo, a lenkippa, a hupa, a donpa, a kempa, a bawl khit ciang i ci nusia dingin ah en kik nawn loin a suahsuah suak hen ci-a a koih mawkmawk hi lo. Bawl in, tua khit teh bang ci, en, vil, vak, hu, kem, lenkip, tua banga na a sempa hi. A diakin ah hih vanlam thu tawh kisai a, a sin diakte le a va khuadak diakte in gen le uh lamdang thei mahmah hi. Vantung a na, leitung dan ahi zongin, aksi dan ahi zong, ni dan ci mai ni, ni zong aksi khat tam mahmah, tam cih tak tam in ah, ei i hih leitung tawh, ahih kei leh leitung i omna penglam huih khua khat bang pen hih ci kiukeu bek in ah, a hiang tua sungah aksi pen a billion a om ding ci uh in, a hiang tua dan a penglam huih khua dan a billion mah in ah om ding, billion 400 a cih tawh bang tawh om ngeingai hi, tam cih tak tam. Tua khempeuh a vekvua a tang hi a, a pai vive hi a, kitaih kha ngeingai, kiphu kha ngeingai cih bang peuhmah lo. Tua khempeuh a len a, a vil a, a kem pen Topa Jesu hi ci-in ah i tengah kimu thei hi. Tua hi in a bawl ciang bek hi lo, a kempa hi. Ei mihingte hong bawl, hong suaksak, mihing hong piangsak cih bang bek hi lo, hong kempa, nisim a hong cing, hong vilpa hi ci-in ah zong kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin a ngana ah Topa Jesu pen hong tankhiapa zong hi cih kimu thei hi. Amah in a vanglian ama kammal tawh na khempeuh a lenkip hi. I mawhnate amah mah in a sawpsiang khit ciangin a sang pen muna om vanglian penpa taklamah tu hi. I mawhnate aman hong sawpsiangsak in, hong tankhia, hong leikhia in ah, Pasian tate hong suah ahi hi. Tua hi in amah pen ei hong tankhia pa, i mawhna khempeuh hong sawp siangsak pa zong hi lai hi. Vantung le leitung a bawlpa pen a lenkip pa hi a, tua vantung le leitung bawl a a lenkip pa pen nang le kei a dingah hong si a, mawhna pana hong gumkhia, hong tankhia pa mah hi ci hi. A gukna ah tua pa pen na khempeuh a ukpa zong hi ci. A neu thumna ah mu thei hi hang, a tawpna lamah en le hang. A sang pen muna om vanglian penpa taklamah a tu hi ci. Vanglian penpa Pa Pasian i taklamah tu. Sep ding khempeuh zo khin a ci ding nawn lo in a tu. A hiang vanglian penpa taklamah tu cih ciangin a vanglian penpa thuneihna mah tawh aman uk cihna maw. Thu nei uk cihna hi. Tua hi in i Topa Jesu pen leitung a bawlpa bek hi lo, leitung a lenpa bek hi lo, hong gumpa bek hi lo, na khempeuh a ukpa, kumpite kumpi, tote i Topa, na khempeuh ama khutnuai, ama khenuai ah kikoih hi cih tengah mu thei hi hang. A tawpna ah, a neu lina ah, vantung mite min sanga min thupi zaw a luah zah khatin amaute sangin a lianzaw thampa zong ahi hi ci. Tua hi in mihingte sang, vantung mite sang, mihing, a mihing hihna zaza hi napi, amah pen Pasian hihna zong zaza na hi ahih cianga mihing mawkmawk hi lo, mihing, Pasian mihing hi a, mihingte sang lianzaw hi. Tua zah khat in ah, van leitungah hong pai a mihing hong suahte, vantung mite sang neuzaw hi leh kilawm pong, gentehna in ah, gilkial mahmah om laitak vantung mite hong pai in a huh hi. Thu ngen a thazaw mahmah om laitak vantung mite hong pai in huh hi. Tua dan vantung mite hong huh zel cih pen vantung mite thahat zaw leh kilawm pong hi. Ahi hang tua ci lo hi. Amah pen vantung mite sang a lianzaw, liatna ah, thuneihna ah, ahih kei leh za tawh kisai amah pen a lian pen, a sang pen hi cih tengah mu thei hi hang. Tua hi in Jesu Khazih pen Pasian hun nunungah hong kilakna, ama tungtawnah hong kilak hi a, thu hong gen hi a, hong pau ahi hi. Tua hong pauna, hong kilakna Jesu Khazih pen na khempeuh a luahpa hi a, na khempeuh a bawlpa hi in, Pasian hihna khempeuh hong lakkhiapa hi a, na khempeuh a lenkippa hi in ah, hong gumkhia, hong tankhiapa, hong sawpsiangpa zong hi in ah, na khempeuh a ukpa zong hi in, na khempeuh nuntakna nei khempeuh sanga a lianzawpa zong ahi hi. I Topa Jesu Khazih i hihnate thei semsem lehang, i upna ah i picing semsem thei ding a, amah zong um zaw semsem in tua i upna tawh zong i kalsuan thei semsem ding hi. Leitung vantung a lenkip hithiat pa in ah ei hong tawi hithiat, ei hong lenkip, a bit a hong kem cih khawng i zak ciang, i theih ciangin ah, i khamuanna khang pah a, i lungnuam mahmah hi. Amah pen na khempeuh sang a lianzaw hi a, dawimangpa sanga zong a lianzaw thamtham ahih manin ah, i lau nading zong bangmah om peuhmah lo. Amah pen hong ukpa ci leh, i ki-uksak takpi hiam ci a kipan ki-check in, ama deihna zui in amah ki-uksak a i om ding cihte zong kiphawksak nuam hang. Tua hi in Jesu Khazih mawkmawk het lo a, Pasian in ah, a tapa ei a dingah hong piak teng khempeuh lakah a lian pen hih Jesu Khazih nei in, ama hihna thei semsem in ah, amah tawh kalsuan semsem ni ci-in tua teng tawh tuni a kihanthawn hi ni. Topa'n tanciat ding thupha hong pia ta hen.